Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Паддзахадон Думӕйы арӕзт ӕрцыд кусӕгон къорд. Уыдон ӕрӕвналдзысты ӕмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фарстамӕ. Считаем правильным, чтобы рабочая группа привлекла и историков, привлекла тех, кто мог бы более конкретно пояснить эту ситуацию. Безусловно, будем запрашивать информацию и в Южной Осетии. Надеемся, что Грузия также со своей стороны окажет помощь и выстроит коммуникации при рассмотрении этого вопроса. Обвинение очень серьезное, должно базироваться, безусловно, на аргументации, на объективных событиях. Абон Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт йӕхимӕ райста уазджыты Луганскы Адӕмон Республикӕ. Фембӕлды дзырд цыд сӕ дарддӕры куысты пълӕнттыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министр йӕхимӕ райста Луганскы Адӕмон Республикӕйы коллегӕты Уӕлвӕткон уавӕрты министр Евгений Косоваловы сӕргълӕудӕй. Цоциты Азӕмӕт бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн сӕ ӕрцыды тыххӕй ӕмӕ загъта дарддӕры ӕмкуысты тыххӕй. Фембӕлды рӕстӕджы ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдзырдтой сӕ дарддӕры плӕнттыл, ӕркастысты уӕлвӕткон уавӕр ма ӕруадзын ӕмӕ йӕ ликвидацийы фӕдыл ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон бадзырды пункттӕм. Бадзырд бафыст ӕрцӕудзӕн сом. Министры указмӕ гӕсгӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Евгений Косовалов ӕмӕ Луганскы министрады департаменты директор Роман Кочетов хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствойы майдан «За содружество». Я сейчас поздравляю. Служу народу Луганской Народной Республики. Евгений Косовалов Цоциты Азӕмӕты схорзӕхджын кодта за взаимодействие и содружество майданӕй ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕзы та Луганскы Адӕмон Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады риуылдарӕн нысан за заслуги-йӕ. Нӕ республикӕмӕ балцы фӕлгӕтты делегаци хайад райсдзӕн Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады сырӕзтыл 11 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Хорз хъуыддаг саразын бирӕтӕм дисдӕр фӕкӕсы, фӕлӕ нӕм бӕстаг Джиоты Феликс ныр цалдӕр азы хорз лӕвар саразы Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн. Уый сын бахӕлар кӕны йӕ мыддоны ӕркӕнгӕ мыдӕй. Бӕстондӕрӕй Цоциты Фатимӕйы репортажы. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ныр дыккаг аз райстой лӕварӕн хӕрзад мыд нӕ горӕты цӕрӕг Джиоты Феликсӕй. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй мыд ӕрмӕст адджын хӕринаг нӕу, фӕлӕ фыццаджыдӕр бӕрӕг у йӕ хосгӕнӕн миниуджытӕй. Ахуыргӕнӕн уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ коллектив ахӕм лӕвӕрттӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр та хъусдардӕй баззадысты стыр райгондӕй. Хотелось бы поблагодарить Джоева Феликса за оказанную помощь. Не первый раз он оказывает помощь Ленингорскому детскому дому, привозит нам урожай своего меда каждый год. И, конечно же, детям это и для здоровья полезно даем детям. Гӕбӕраты Дзерассӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хицауад амалиуӕггӕнджытӕ стӕй хуымӕтӕг цӕрджытӕ ацы ахуыргӕнӕн уагдонмӕ дарынц стыр хъусдард. Конечно, нам оказывают помощь. Недавно нам подарили яблоки тоже. Кто как может, видимо, все стараются, и предприниматели нам помогают, и отдельные частные лица тоже помогают. Но вот сегодняшний подарок мы, конечно же, все очень обрадовались, потому что сладкой жизни нам всем, будем кушать мед. Джиоты Феликс мыддарыны куыст кӕны 40 азы дӕргъы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын мыд кӕддӕр баххуыс кодта йе нӕниздзинадӕн ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы хъуыддагыл фӕхӕст ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ныртӕккӕ дары дыууын чыргъӕды бӕрц. Иумӕ сӕзӕмӕн ус у ӕмӕ нымана мыд гӕстӕй сӕ фылдӕр вӕччен дӕсӕй дыууӕ зоны ӕрмӕстдӕр мыдмӕ сомтели гуырзагъауи дӕр. Мыддарды продукттӕ сты мыдыбынджытӕн 11 хуызы. Мӕджы дӕс алы мыдгӕсмӕ дӕр и, фӕлӕ нӕ зонӕм, куыд сӕ исын хъӕуы. Мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сахуыр кӕной, цӕмӕй йӕ базоной. Кӕд ӕмӕ ацы аз мыды тыллӕг бирӕ нӕ райста, уӕддӕр ссардта фадат, цӕмӕй дзы Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн хай радта. Мӕнӕн ис дзӕбӕх ӕмкусӕг Гӕбӕраты Родион Федоры фырт. Мӕ ныхас рыппӕрстам, мӕ мӕн фӕндыди зӕгъын, зӕн детсадмӕ мӕ ай бахъуыды кодтам, адам дӕ детсад сӕмӕ ӕримӕдам Ленингормӕ асамундам мӕ сидзӕртӕ бирӕ и. Мын ӕхсызгон уыди, Родион Федоры фырт мын афтӕ кӕй загъта, мӕ фаронӕй райдыдтам аскъуыддаг. Мӕ мӕн фылдӕр уый тыххӕй фӕнды, цӕмӕй рапарахат уа мӕ джис ахӕмтӕ, кӕсытӕн сӕ бон у, кӕстӕ исынч афӕзы мидӕг тъоммӕрдӕг мед. Мӕ баххуыс кӕной мӕгуыр сывӕллӕттӕн, мӕнӕ Салмастер тӕмӕссӕр сывӕллоны сты мӕ сӕ сыхъӕу, сассӕ хъӕу. Уый та хос у. Хорз хъуыддаг аразын ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕны ӕрмӕст кӕмӕн аразыс, уымӕн нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр дӕхицӕн, зӕгъы Джиоты Феликс. Хорз хъуыддаг кӕддӕриддӕр у бафӕзминаг. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацийы рауагъд абон. Дзӕгъиаты Уырызмӕджы хъӕппӕрисӕй сабидӕттӕн байуӕрстой дыргътӕ, кӕцытӕ сын рырвыстой Кӕсӕг-Балхъары амалиуӕггӕнӕг йӕ дыргъдонӕй. Хӕрзаудӕн акцийы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы хъӕппӕрисӕй радон хатт организаци ӕрцыд хӕрзаудӕн акци. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ горӕты сабидӕттӕн байуӕрстой дыргътӕ Кӕсӕг-Балхъары амалиуӕггӕнӕджы дыргъдонӕй, кӕцыйы бафӕндыд нӕ республикӕйы сабитӕн хӕрзад фӕткъуытӕ раттын. Горӕт Цхинвалы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна йӕхи рады бузныг загъта амалиуӕггӕнджытӕн, кӕцытӕ се ркӕнгӕ тыллӕгӕй раттынц ахуырадон уагдӕттӕн дӕр. Я благодарна нашим благотворителям, которые помнят и помогают детям. Это отборные фрукты, привезенные бесплатно для наших детей. Прокуроры инициативӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты къахдзоныгъты федерацийы уӕнгтӕ сӕ президент Тедеты Лериимӕ. У нас какая идея? Мы на автошаме бог сканам сорвать яблоки. В прошлом году, конечно, мы пока не могли определиться, куда их сдавать, интернет масса Мӕ тоже ахӕм решение рахастон, что горӕтӕн ис васинос садикы, интернаттӕн исмӕ урожай нӕ цъус Фӕлӕ сӕ по ящику мы сейчас смешались, они разные, разные сорта делаем, поэтому схӕццӕ кодтам, ӕмӕ нӕ алы садики дӕр по одну ящик будем раздавать. Плохо, конечно, что по одному ящику, но хотя бы так. Это нам очень приятно делать, и с удовольствием мы это делаем. Хӕрзаудӕн акцийы хайадисджытӕ ма куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ацӕц Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы дыргъты тыллӕг уыд мӕгуырау, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт республикӕйы сабидӕттӕн фӕткъуытӕй балӕггад кӕныны фадат нӕ фӕуыдзӕн, фӕлӕ та ахӕм акци уагъд ӕрцӕудзӕн фидӕн маз дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд» балӕвар кодта нӕ ӕмбӕстӕгтӕн концерт, кӕцы уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты Уалыты Нинайы къухдариуӕгадӕй. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд-ы концерт». Концертмӕ ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм. Уыдон ам байхъуыстой куыд националон зарджытӕ ӕмӕ музыкӕмӕ, афтӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕм дӕр. Оркестрӕн къухдариуӕгад кӕны Хуссар Ирыстоны сгуыхт дирижер Уалыты Нинӕ. Уый фыст музыкалон уацмыс «Вгарах» бавдыст ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми райсынмӕ. Концерты уыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ дӕттыны къамисы уӕнгтӕ дӕр. Уымӕй дарддӕр ма айзӕлд сӕххӕст кодта Уалыты Нинӕйы ӕндӕр уацмыстӕ дӕр. Оркестры музыкантты репертуар азӕй-азмӕ кӕны хъӕзныгдӕр. Коллективы стыр куысты фӕстиуӕгӕн концерты рӕстӕджы фыццаг хатт айхъуыстысты скрипкӕ, бас-гитара ӕмӕ ӕндӕр музыкалон инструментты зӕлтӕ. Ахӕм аранжировкӕйы фӕрцы националон мотив райхъуыст нырыккон хуызы. Концерты рӕстӕджы ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд университеты ректор Тедеты Вадимӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Уалыты Нинаимӕ бафыста контракт ӕмӕ ныр университеты телеуынынадӕн бар уыдзӕн уый музыкалон уацмыстӕй пайда кӕнын. У нас была проблема, когда мы вышли уже на цифровой формат вещания. То у нас была проблема, там нам сказали прямо, что те мелодии, которые мы будем использовать в заставках, вообще в наших телевизионных материалах, чтобы у нас на них, на всех были авторские права. Концерты фӕуды Уалыты Нина бузныджы ныхӕстӕ загъта концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марьяна, Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Ахӕм уӕдӕ стат сахатмӕ паддзахад Алани рцӕугӕ цаутӕ, стауын зӕгъын хӕрзбон.